Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ya ka MyGhar. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kini ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingyarap poisa ka long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, da baroh ki samla ki bym pat don ya ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC. Ha ka 18 tarik kiwa yahkhmat ki seiñ waphær waphær lyngba ka Movement for Change, wa da yahkhmat da u convener u P Samayang, wa u C Sungoh da pynman ki yei pynsñiawthooh paidbah ha Iawmusiang Jowai, hajrong kammon u jied ya kiwa mihkhmat cha ka yung dorbar chna aiñ ka jylla ha kani ka kynti, khnang yow ye u wanrah i kylla hei synchar khadar. Kiwa klam ha kani ka sngi kynthup ya u Rastingwel Thabah, u Thomas Passah, u Chandame Sungoh, u Paila Kordor Lyngkot, u Firmly Ryngkhlem, kiwa da ong wa kam ki paidbah toh u man kiwa stad u jied ya kiwa mihkhmat, ymtoh u chah pynbiej ha ka poisa ne iwon iwon i pynbiej. Neibhah wa ka jaitbru da emkaam bha ko ya kitæ kiwa yahkhmat wa stad, wow e yada ya ka ri ka jaitbru, wei kamjooh leh u pynyoh myntoi yow paidbah. Da e nongmuna haroh ki yei eh i kho wa ki paidbah tyngkhuh ki ha ki snem wa da lai, wei da kdaw ki leh ya ki kamwa da leh ka sorkar iwa man pyrchah yow paidbah. U Thomas Passah da ong u wa hawa ka jut chitom daw lai cha u doktor wa paka u wa da pyndep yei puræ puthi, wei ym em wow lai cha u doktor wa thok wa kam toh u doktor khlem lai puræ. Kamtæ da ong u wa hawa jied ya kiwa mihkhmat leh, man kamjooh hi, wei toh u jied ya uwa mihkhmat wa ye u sumar sukher ya ka jylla, wei ymtoh u chah yah bakla ha ka poisa, hanla boon na kiwa em ha Meghalaya toh kiwa dooh, wei wa boon kiwa dooh toh neidaw kiwa heh spah pyndooh chynam ki yow suk u thied. Neiliang u C Sungoh da ong u wa toh u jied ya kiwa da biang i stad i tip, hanla ym em khang ya uwon uwon wow yaleh election deiwa booh kyndon ya ka puræ puthi. Da ong u wa lada ym biang i stad, daw man ko iwa eh wow synchar neibhah ka ktien u Blai leh ong ko, wa lada kiwa yahkhmat man ki kiwa stad, ka jaitbru leh ku ko. U Paila Kordor Lyngkot wan ong u, wa hawa jied ya kiwa mihkhmat toh u yoh da kiwa bien u lai lang wa i chirup, hawa kmen wa sñiawsih, neibhah ka ri yong i da em ko hariat ha kyndien, wei lada ym khyrngiat thiah i, i kam ki bru wa khian pait ye i wow wiar na kani ka sla pyrthai. Da ong u leh wa ham e laad ya ka poisa wow tympra ko ya ka yung ka sem, ka imlang sahlang, wei wow pyrkhat 10 sien 20 sien chwa wow thap vote, neibhah lada bakla wow jied, daw mad yei jynjar ha kini ki 5 snem wow wan. Kiwa kam i lade ko maya ri maya jaitbru. Yoo kamwa da boon kiwa chah thied ha kini ki candidates kiwa heh spah. Da kset lut ka poisa. Wa pat da pyrsñiaw yow paidbah ya ka nongrim ka jingsakhiat, kwah nga ka u seiñ bhalang, i kam ki seiñ bhalang, jooh kreh i waroh chi kattu. Deiwa sñiawkhia ong ya phi, paralok seiñ bhalang, lada ha kani ka por, ha kani ka kynti, kwah i ym kyntu yow paidbah wow jied ya i nongmihkhmat ko sakhiat. Ym em kam para doh para snam, ym em kam para seiñ bhalang wow ya mih cha surok, wow ya rah lama yong, wow ya kbai, wow pynbiej yow paidbah, wow ya thang ya ki teng teng shop yong ki MLA, yong ki minister. Hadien habud, manda dep ka election, lada em sakhiat ka mynsiem maya ri maya jaitbru, yeiñ dap chynrang, yeiñ dap kynthai, naduh katni wow pyrsñiawthooh yow paidbah. Ham chah wa ki ambulance wa donation kitu ki candidate. Ham chah wa ki donation ko donate kitu ki candidates waphær waphær ha ki programs ki yong phi, lane kiwon kiwon ki parts ki yong phi, wow kset ki ya u thylli ki yong phi, ya ka ktien ki yong phi, wow pynsñiaw cha paidbah ya ka jingsakhiat ha ka jingyatoh wa ka jingjied nongmihkhmat. Iwa sñiawsih chooh chooh ong, ymtoh u du ya ki para seiñ bhalang, hynrei wat ki balang leh da boon ki chah kset ha ki donation yarap chna yung mane, ha ki donation wa yarap heipor man Presbytery, ha ki donation yarap chna pandal heipor man ya seiñ Synod, wow klam ya ka jingsakhiat ha ka jingjied nongmihkhmat. Nga ong ya ki para nongyalam ha ki niam lane ha ki balang waphær waphær, Nadooh ki pastor, hadooh ki tymmen wasan, nadooh ki father, hadooh ki rangbah balang, hadooh ki catechist. Kamwa da yoo yoo chi khubor, em ki candidates waphær waphær kiwa wan cha phi lyngba ka donation ha kini ki por wa dep, kam ong da nu kane wow chna yung mane, yarap bai pandal, yarap bai jingyaseiñ. Ham chah wa kam kitu ki jingyarap u khang lad ki ya phi, wow pynbeit ki ya phi, wow kyrchan ya ki party, lane ya ki candidates kiwa wan ha ka nongrim kawa pakla, ha ka nongrim kawa pynbeit ya u paidbah. Man kiwa laitluid, man kiwa laitluid wow jied ya ki nongmihkhmat katkam ka nongrim kawa sakhiat, katkam ka nongrim kawa sakhiat. Ym kdaw, ym kwah u kdaw na pyrdi kini ki party kiwa da dep mention nang itu, dep kdaw nang itu. Ki ye ki kiwa toh, ki ye kiwa lait, ki ye kiwa miat, ki ye kiwa sih. Nga tyrwa phi u paidbah wow chong bichar phi ha ka jingyatoh wa ini. Kwah u leh u kdaw chaphang ki candidates. Em chibun ki candidates kiwa ya participate lane kiwa chim bynta ha ka jingyatoh wa kani ka MLA election kawa da wan. Tang neini napoh Jowai constituency em ki hadooh san ngut ki candidates kiwa u ya chim bynta ha kani ka election. Khlem da kdaw, khlem da mention ya won won candidate lane ya ka won ka won ka party. Kwah u ong ini por, paralok wa maya, hawa jied ya ki nongmihkhmat, nyngkong du hap jied i ya ki bru kiwa biang ka jingnang ka jingstad. Ha ka politics ha ri India yong i, ym em u kdaw ko, ym em u mention ko wa ki bru ki wow chim bynta lane ki bru kiwa kwah u yakhun ya ka election hap man ki kiwa da pass ya ki class, ya ki kyrdan, lane ya ki degree. Ye u bru wa ym em ka puræ puthi ye u chim bynta ha ka election. U bru da pass ka kyrdan doctorate ye u chim bynta ha ka election. U bru da pass kano kano kyrdan ye u chim bynta ha ka election. Kawa emkaam du ka mut wa nga phi ki paidbah nongchong chnong hap man i kiwa sñiawthooh ha kawa jied ya ki nongmihkhmat. Lada ym biang ka jingnang ka jingstad, da man ko kawa eh hadooh kattæ kattæ wow synchar ya ka ri ka jaitbru ka yong nga yong phi. Neibhah wat ka ktien ka yong u Blai leh jooh ong ko, lada ki nongyalam man ki kiwa stad, man ki kiwa kreh hok, ka jaitbru ku ko. Lada ki nongyalam man ki kiwa bieit, man ki kiwa thok kiwa chukor, kiwa bymman, ka jaitbru mat ko ya ka jingkordit. Neibhah itæ hap jied ya ki bru kiwa da biang ka puræ ka puthi. Boonsien jooh yoo i u driver u dang yah ya ka kari yong u candidate. U driver u yah ya ka kari yong u minister, hap pass u ya ka class 8 chineiñ. Tangwa utu u minister u chong ha ka kari wan wa pass class 3 lane wa pass class 2 leh hoi. Katæ kawi ka jingeh ko pynthut lane ko pynsahdien ya ka ri wa ka jaitbru ka yong nga ka yong phi. U health minister wa pait ya ka chait ka khiah hapoh ka jylla ka yong i, wa pass class 8, wa fail matric la hoi. Da u bru wa fail matric, da u bru wa ym tip u puræ bha, tang i pyrtuit dawai, u control, u synchar ya ki doctor. Katæ kawi man ka daw ba wa hiar ka chait ka khiah, ka synchar khadar hapoh ka ri ka jaitbru ka yong phi. Neibhah itæ emkaam u pait i leh ya ki bru kiwa biang ka jingnang ka jingstad. Kawa ar wan, emkaam u jied i ya ki nongmihkhmat, ya ki candidates kiwa em sakhiat ka jingkwah ka jingthrang wow chakri ya ka imlang sahlang ya ka ri ka jaitbru, kiwa em leh katæ ka jingkitkhlieh. Kamwa man kani, paralok khana i phi, wa boon ki bru kam ya lade, wa nga toh wa maya ri, maya jaitbru, ymtoh wa wan na ka jingmut kawa khuid, na ka dohnud kawa khuid, hynrei wan na ka jingmut kawa arsap, da ka buit thok buit chukor donhi. Deitæ wa kam ya lade, maya ri maya jaitbru, u yoh pynban u chim kabu wow dai ya ka jaitbru ka yong nga ka yong phi. Neibhah itæ emkaam i wow jied i nongmihkhmat kiwa wan sakhiat na ka dohnud kawa khuid, na ka mynsiem kawa khuid, wow chakri hok ya ka ri ka jaitbru ka yong nga yong phi. Heipor election wa phi, sduk ki bru kiwa maya ri, sduk ki bru kiwa maya jaitbru, suda. Hynrei bichar pynchong nia da ki kam ki jam kiwa ki leh ki ha ki por, ha ki sngi wa dadep, yong ka jingim ka yong ki, kawa yatoh ha ka yung ka sem, ha ka chnong ka thaw, ha ka imlang ka sahlang. Da ki kam ki yong ki, ki kiwa leh ki ha ki sngi ki por kiwa da dep, ye phi leh u bichar pyrchong ya wa kiwa kammon ki bru wan ki ha kani election. I kawa da pynche, i ymtoh da kawon kawon ka political party, i thrang angnud i wow yoh noh ya kitæ ki nongmihkhmat kiwa nud u klam ya i chon yong ki paidbah, ki kup chiliang, ki sam chiliang. Wow pynsawthuh ya kam election toh kawa eh bha. Neiti daw wanrah kawi ka example le, nuksa mo. Ong o em le jait ki doctor. Uwi u doctor wa thied tu certificate u, sur u poisa mo. Mem lai skur, mem lai i thied tu ka certificate doctor u, thied u poisa 10 lak. Em sa uwi u doctor ran u mem thied u poisa chu pynbih ya, thok ai uwi paidbah, buh ya ka signboard, ong u nga toh u doctor. Em sa uwi u doctor wa le, u da lai puræ, dei hok, u wa nang, u wa stad, u wa tip u sumar. Tæ jingkylli kani. Hawa lai phah sumar phi ki khon ki kti ki yong phi. Hawa kjut, hawa lai phah sumar phi ya lade, hawa kjut ko chitom phi. Na ki wan na kini ki le ngut ki doctor u lai phah sumar phi. U lai phi u tæ wa chu thied tu ka certificate. Poi cha yap. Ne u lai phi tæ u chu thok, ymtoh doctor, poi cha yap. Ngam ngait o, uwi pa uwi na phi u lai beit phi sa u tæ u doctor, wa da nang da stad, wa da pass ri akor ri burom, khnang wa ka kjut ka chitom ka yong i, yow jem ko. Ka jaitbynru ka yong i kani em ko ka jingchitom kawa khraw. Ha ka 27 tarik, u doctor wa kaman u e phi wow sumar ya i kjut i chitom yong ka jylla ka yong i, toh ha ka kti ka yong phi. Neitæ daw pyrkhat sani bha. Pyrkhat sani bha ka yow rai phi. Ka poisa waroh yow bang lut. Waroh em kam lut ka poisa. Ym ye u len ni katæ. Wei tip phi i le i hapoh ka jylla Meghalaya ka yong i 70% toh ki BPL. Mut kiwa duk. Ngam yoh khoo ration da la yap. Tip phi i le hadooh 70% toh ki BPL. I daw wa toh em kini ki heh stipend, ki heh spah, wa ki pynduk sa ya phi. Neibhah da duk phi suk dong thied. Da duk ka sit suk dong thied. Neibhah hawa duk kpoh, i pop rok ngam i. Hap ya lai chi kuluti wa bakla rok. Du pynkdang yow kpoh. Neitæ daw, teng teng hap i u jied beit da ka luti kawa bha. Em kawi ka news kawa yoh mo hapoh TV yong ka BJP. Tæ lai uni u press reporter, lai u kylli ya uwi u dkhar. Lai kylli u ong, me kaman me vote me da ka BJP na. Hawa katni jynjar mi, ka bai gas da ku, ka petrol da ku, u khoo da ku, waroh da ku, kaman me dang vote me ka BJP. Ong nga, in yap noh snoh noh, hynrei nga u vote ya ka BJP. Yow phi, nud ong u haw yap noh, ym phær. In poi katæ ka petrol, 1000 tyngka chi litar, dep chitu. Nga tæ ka BJP bait, maya ka, ba toh ka seiñ yong nga. Tæ i mynnu mani kamtæ. Neitæ daw yow pynlukot jingklam. Ha ka 27 tarik. Daw lai thung phi u diñ, u toh, u soh, u thiang, ne u jaw. Ha ka 27 tarik yong uni u bnai, waroh ki paidbah yong ka jylla Meghalaya ka yong i, ki u 18 snem chaneiñ daw lai thung ki ya u diñ. Wow mih heitai hapoh Secretariat, u tæ u diñ, u toh u diñ u wa mih soh wa thiang, ne u soh wa jaw. Itæ toh kti yong phi, tang u kynmoo dini wi ha. Ki soh ki wow mih na utu u diñ, daw bam ki khon ki kti ki yong i. Ki soh ki wow mih na utu u diñ, daw bam ki pateng ki yong i. Tæ kwah phi u e da wa thiang roh ha kti yong phi, kwah phi u e da wa jaw roh ha kti yong phi. I roh heini ki da em khon em kti. Na ka liang ma chan ni me kini ki paralok baras. Ya wan heini, ymtoh yoh poisa. Naba i kwah i ki khon ki kti ki yong nga u yoh ki u soh wa thiang. Neitæ daw wan heini. Hynrei i bun i kam. I wan na Shillong neitai. Tæ wan nadooh neitai cheini da toh i kam u khia. Tang ong nga kham khia ka jingchong suk chong saiñ, ka pateng yong ki khon ki kti. Kham khia katæ. Ban i tæ ki kam kiwa dang em hapoh Shillong. Neitæ daw, na ka liang yong nga, kyntu ya phi ki nongchong chnong, rah ya kani ka khubor cha ki chnong ki thaw ki yong phi, cha ki paralok parajor ki yong phi. Ong to, kani ka vote kawa i katni mo, daw em i kiwa thep vote, boi toh ka last vote de, da yap noh. Yow tip phi. Tæ iwa la u man ko, ka vote ko khatduh, ka vote jingkyrkhu, ymtoh du ya nga, ymtoh du ya yung ka sem yong nga, hynrei ya ka jaitbru waroh kawi. Daw em kiwa thap vote ha ka sien kawa nyngkong. Tæ ham pynjyndaw da du sien nyngkong ro. Pyneh daw. Jied i ki bru wa bha. Nga tip yow teiñ teiñ ki bru ro, ong ki tæ jied i u tu ru jooh na. Jied u tu jooh hi. Tang u da wa biang palat tæ boi ym pu em. Tu wa kham biang pynyoh i. Tæ neini chakhmat ong i kiwan kiwan ki candidate kiwa da yeñ, da jop, u kreh kam, da pynchong yung snon ya ki junom rong. Tæ da hi bor yong phi. Da buh hangne ya ki party national bad party regional. Ngam yoh i ei ei kaba don, kaba shong nongrim, ha kaba burom ya ka party national. Ki manifesto jong ki saw tylli ki party national, ka Congress, ka NPP, ka BJP, bad ka TMC. Baroh saw tylli ki manifesto, sa bishar bha phi, kawei na kita ka dei ka manifesto ba pynbieit sweet meat. Kawei na kita ka manifesto ka pynbieit chocolate. Kawei na kita ka manifesto ka pynbieit minti. Bad kawei na kita ka manifesto ka pynbieit chewing gum. Baroh saw tylli kine ki party ki don ki jingpynbieit ha ka manifesto ka jong ki. Lait tang ki regional parties kum ki seng rilum kiba ngam poi pyrkhat kumba mynta ka sngi rong i ba ki don ki regional parties ki seng rilum kiba buh ya ka nongrim jong ka jaitbynriew. Bad kata ki buh ya ka ILP, ka ktien Khasi, ka lad thung kam thung jam ya ki khun samla, bad kiwei kiwei. Jingkylli mynta ka long, kumno paidbah un bishar, un jied ya kano ka party ban phah ha assembly. Ka wan ha ka jingmut ka jong nga, da kaba burom ya ki party seng rilum. Ngi la i dei shisha, tynrai kaba eh mynta shi ka long ba la bun palat ki party. Mynta hangne ngi kren kumne, lashai nadep ka 2 tarik la kylla lut da kumwei. Ya beiñ u NPP, u TMC, TMC ka UDP, UDP ka Congress, bad kumta ter ter. Ha ka 2 tarik, kine shong lang. Hadien ka 2 tarik le shong lang. Tæ kane ka dei ka jingeh kaba nga nga bishar ba ki manifesto jong ki party kim ai jinghun. Lait tang katto katne ki seng riewlum kiba da ai ya ka jingsngewtynnat ya ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba nga lyngngoh shisha ka long ba ki don ki candidate kiba ngam kwah ban jia kyrteng na kano ka party, haba nga ih ka YouTube. Kim treh ban ïakren bad paidbah. Kim treh. Haba kim treh ban ïakren paidbah, ka mut ki phet ïa ki press bad ki media. La wan ki press bad media ban buh jingkylli, kaei ka lawei ka jong ki, kaei ka jingangnud ka jong ki, la ki jop, ki phet na ki press bad ki media. Nga nga buh ka jingkylli ïa ka party kiba buh ïa kine ki candidate. Hato kane ka party ba sei kine ki candidate kan shim jingkitkhlieh ne em ïa ba kum kine ki candidate? Lada jia ba ki jop. Kane kan ka jingkylli kaba nyngkong mynta. Hato phi phet na ka jingshai sha ka jingdum? Hato ngin jied ïa ki ksan rympei ban rem ha dorbar? Hato ngin jied ïa kita ki candidate kiba shah teh hat khari, kiba ki ong ki puppet candidate, ban phah kum kita sha assembly? Kata ka dei ka jingkylli kaba khmat. U paidbah u don ka hok mynta ban bishar, ban kylla thiah bad ban kylla dem. Ym tang kata, nga lyngngoh ïa ka jinglong jong ka Ri Khasi Jaiñtia haba nga peit YouTube. Nga pyrkhat marwei hangne ka ri jong ngi kan poi sha ka jingjot. La don ki political parties kiba kdew ïa ka jingtuh pisa. Nga tæ ba ngam i ba ki tuh ngam lah re ban pynshisha. Tang ba ki ong ba tuh pisa na u dewïong, tuh pisa na smart meter, tuh pisa na u mid day meal, tuh pisa na kiwei kiwei ki jaka. Tang ba nga de ba ngam i, tang ngam lah ban pynshisha. Tang kawei ka i kaba nga don ka jingsngewthuh ha ka jingpyrkhat jong nga, ba kata ka long kumne. Ka pisa tuh kam ju pynbha ïa u briew. Phim lah ban chan slem. Nga i ba ha kane ka por mynta, hadien ba ka pisa tuh ka la treikam, u paidbah mynta u la kylla paidbhur. Um shym dei shuh u paidbah, u la kylla paidbhur. Um tip shuh haba ong u paidbhur, kaba mut um tip shuh ïa ka shai, um tip shuh ïa ka miet, um tip shuh ïa ka ïing ka sem, um tip shuh ïa ki khun ki kti. Kata ka long ka ktien paidbhur. Bad haba ong paidbhur ka mut la treikam ka pisa tuh, ka pisa thok bad ka pisa lamler. Te mynta ka daw kane ka pisa kaba tang shipor ka pynkylla paidbhur ïa u paidbah. Ka jingkylli ka long nangno kan ka mih ba kum kane ka jinghikai ban jied nongmihkhmat da kaba pynkylla paidbhur ïa u paidbah. Kam ki khon khynroo khyllood. Ka yi kawa kwah u pynkynmaw ya i hini, hawa kyrwoh ini ki 5 snem wa dep, eiwa kini ki 5 snem wa dep u mylliñ noh i ki, u ih noh i ki chadien. Hynrei hawa chwa u ya jied i ki nongmihkhmat ha kani ka 27 tarik yong uni u bnai, to ya bichar i, to ya em i ka jingkitkhlieh. Wa yow jied sakhiat i kita ki nongmihkhmat, ki wow yoh i kita ki nongmihkhmat, ki wow yalai i chirup chirup, la hawa ya chad, la hawa kmen i, la hei sñiawsih, la hei jingeh. Nga sñiaw man ko ka kamram yong i wi pa wi kam u nongchong chnong ya ka bri u Hynñiawtrep. Wow khyrngiat thiah noh i, neibhah ka ri yong i em ko ha riat yong ka jingyap, em ko ha tmir yong ka jingma ko khraw. Ko wa kam ki nongchong chnong lada im khyrngiat thiah i, lada im em i ka jingkitkhlieh, nga ong ya phi ka jaitbru ko chitroh, chisien ka sngi ye ko duh na sla yong uni khyndaw. Neitæ daw, hawa yoo ya kini ki jingeh, em kam i wanrah ya ka jingkylla ko ong i ka change ne. Yow ye wanrah ya kani ka jingkylla nga ong ya phi, ham eiwa ka bor yong ka poisa kreh kam ko ha kani ka election MLA 2023, ham eiwa ka bor ka yong ka poisa u pynprak shuja ko ya ka yung ka sem, u pynpiah ko ya ka imlang ka sahlang, ha ka niam ka rukom mat ha ka rukom ko phær ko phær. To ya chim i ka jingkitkhlieh wa ka hok yong ka ri u ka jaitbru yong i, u yeñ sakhiat i kam kita ki khon dap chynrang yong ka bri u Hynñiawtrep. Wam phær lada thap i ka vote yong i. Ong ya phi, chwa u thap i em kam pyrkhat i 10 sien, 100 sien. Lada bakla i u jied ya ki nongmihkhmat nga ong ya phi, wa ka jynjar, wa ka jingeh ha kini ki 5 snem wa daw wan daw mad i ka ka jooh hi. Neitæ daw nga ong ya phi, wa u pynduh ya ki bor yong kani ka poisa, u pynduh ya ka bor ka jingyapait yapra hapoh chnong poh thaw yong i, em kam i ka jingyatylli kam ki man bei ki man pa kiwa sñiaw lyngba kani ka tyrngheng. U rah phi kini ki khubor cha ki chnong ki thaw yong phi, cha ki yung ki sem ki yong phi. To ya man i ki bru ko em kata ka jingyatylli. Wa em i wi ktien wa sñiawsuk wa klam ong dei ktien nongwei wa mine, united we stand, divided we fall. Tylli ngin ïeng, separate ngin kyllon. Lada im em i ka jingyatylli kam ka ri wa ka jaitbru wa khian pait, kynmaw chisien ka sngi kam ong tne u heh, i daw man i ki nongtong um wa ki nongdaiñ deiñ yong ki ri ki jaitbru. Wa sñiawsih u tip hak, khana i kani ka chiteiñ yong kani ka sngi. Wa nga yoo katni da man i kam kita ki nongtong um ki nongdaiñ deiñ. Wa ong ki nongtong um ki nongdaiñ deiñ, ym mut wa ri u li tong um dih i ki bru, u li daiñ deiñ thang deiñ ya ki. Nga yoo lada pait o cha ki bynta ko phær ko phær, ha ka pyrthai kyrduh kam kyrduh jam ban se. U la li thoh kita ki khih ki kamai ki wow chong dukan, u chah synchar ha ki wi tyrwan ki jaitbru. Lada im khyrngiat i, booh ko ya ka ri wa ka jaitbru ha ka jingma. Sñiawsih u tip toh hadien wa ka ri India yoh laitluid ko na ka jingsynchar yong ki dohlieh. Ha u snem 1972 wa ka wi na ka district ko nyngkong dooh toh kani ka thaw ko ye na ne ka chiteiñ yong kani ka sngi. Ka Jaintia Hills hynrei lada pait hi jingyatoh wa ka kam pynroi, nga ong ya phi dang duna ko dooh katæ katæ dang man ko ko sahdien. I leh wa jia kini ki jingsahdien toh wa i kam ki nongmih chong chnong. kam ki man bei ki man pa ko em ka jingkit khlieh. Ym em u jied sani bha ya kitæ ki nongmihkhmat, ki wow mihkhmat na ka bynta ka kam yap ka kam im ka yong i. Bad ka bynta kawa ar kawa kwah o u klam ha kani hadien ka jong ka jingyatylli, khnang wa yow lait i u ya pait ya pra kam ka ri ka jaitbru. Em kam i leh ka jingkit khlieh, wa kat ka jingkit khlieh na ka bynta ka lawei ki khon ki kti yong i. Lada i hun i mo yow ki khon ki kti yong i hadien chah leh beiñ ki, chah pynduh ki ka jait ka kynja ki yong ki. Hadien ka i ka jubab ka u e ki khon ki kti ki yong i, ki wow puli i ma heh i leh phi, pa i leh phi, bei i leh phi. Neibynta yong ka mynried man ka wi yong i. Ini por toh u khyrngiat yong bru u em i ka jingyatylli, ka jingbahkhlieh wa ka jingmaya, neibynta ka ri wa ka jaitbru yong i. Wa klam i chaphang ka jingmaya, em ka boon jait, ka jingmaya Blai, ka jingmaya bei maya pa, wat hei jooh i por leh em kam i ya ka jingmaya yong i, ya ka ri ka yong i. Neibhah kani toh ka thaw kawa da kha ya i kam ki khon yong ka bri u Hynñiawtrep. I em i ka jingkit khlieh lane i em i ka hok wow yada ya ka ri wa ya ka jaitbru yong i. Nga ong ya phi lada ym yoh i ki nongmihkhmat kiwa tikna, kiwa mihkhmat neibynta ka kam yap kam im ma phi, chei wan u poi kani ka ri wa ka jaitbru yong i. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai, kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC.